Nyob zoo nawb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, ntawm no yog teb chaws Nplog, txoj kev no yog txoj kuv pab mus tom Vees Cas no. Kuv nyob tau Huam Phas Xeev, tau Huam Phas Xeev. Ntawm no yog txoj kev no loj loj, xyov li tsam no kab mob loj loj ces tsis muaj ib tug neeg kiag li lauj. Kuv tuaj teb chaws no ces tuaj nrog poj niam nyob xav xav mus tsev los pas tsis lab lawm, kab mob tsoob li tsoob lub sij hawm no nawb. Xyov ua li cas thiab lauj. Kev no ces nyob nyob ces muaj ib tsab tsheb, nyob nyob ces muaj ib tsab tsheb dhau lawm thiab. Tsis paub yog li cas thiaj zoo li no. Tej zaum yuav tim kab mob thiab thiaj tsis muaj tib neeg los mus los mus los. Lub tsaj no yog tsaj ntuj no lawm thiab. Xyov ua li cas lauj, ib tsoom kwv tij Hmoob sawv daws nawb.